Ke ao se. Pa ke ma la welah pastor. Eltahl fahk tuo. Tuo. Tuo, kom etuh sramsram nga video. Na som ah tari tuo. Eltahl fahk tuo, meac eltahl tuhkuh oruh inge ke ao se. Ma se ma lal Tilni. Wo ya share lal tohkoh lah ma ke el tuhkuh. Pa ingacn nga ma Nautilus. Oe, kal tinan ngan sang ke ma luhk inge. Meac orekma kac? Luhn se inge ma muhta lus tuhkuh. Muhta som tuhlihk. On ne kuna. Wan kuhlahla lasr. Muhta in wi. That's how much you get today. Hi, welcome to Nautilus Restaurant. This is where I work. My real dad is Josh. And fake dad. Sa fake dad lom uh. My fake dad is Islam. Wait, all right, kom. And then the girls, yeah, the Martin, cousin Paro. Pa kuht arlac ke Paro, el kai, kai. Som pa kuht som pala mo ma pala. Ma pa mo mo ma pa nga mo lo la sa mo lo la mo mo nga. Sman pipe se na ko. Let me cut mo kai. Oasr chu lam se ma. Oh, minä ke ma pa we. Empty. Bye bye, man. Ya me kom ta wo la som. No, I don't like Hawaii. Ay, pa kom ma kin ngan. Ba nga pa mom ke se English, pa kom ke la. Ke discount na. Oh, kom discount. Tiac ka ke alu pac. Yung other restaurant se pa ma luhn Batwoman. Kay tula, osi, osi. Sola wet panja. May heart rest in peace. Strength arise like morning breeze. My spirit can't cease. Dem weh wait pon di Lord, dem a go rise up high. Like eagle weh soar pon di sky, dem foot nah slide, dem heart nah cry. Jah give strength when mi feel weak. Him word a di promise weh mi seek. Kuhsrasr. Kuht tiac tanin tala. Ma tuh pahtlac. Met in day. Yenna kuhtuh mwet. Apiana. Tuh tanya pacna. Solawet panja. My heart a rest in peace. My strength a rise like morning breeze. My spirit can't cease. Dem weh wait pon the Lord.